Mejuah-juah man bandu kerina kam serayan Tuhan, tah pe kam si ersikap i bas nehken pekan doa berngi si terakhir. I bas pekan doanta ibuat i bas Roma 12 ayat 4 seh 8. Mari dage sioge Roma 12 ayat 4 seh 8. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus, janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e, janah si ngasup mere man kalak si deban harus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, harus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, harus ibahanna e alu ukur meriah. Seh kita ku bas penjelasen teks. Si pemena, sada istilah si rusur kal ipake Paulus e me gereja sebagai sada kula. Banci sioge ka i bas 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27. I bas sada kula, sada pe anggota kula e la rubat, la sipandangen, janah la iakapna maka ia ulin asa si debanna. Apai si tetap, apai si tempa la meherga i bas kula e, justru e si pentingna. Si peduaken, i bas keyakinen Paulus, adi bagi sada kula e biak gereja, e maka gereja e banci bertumbuh ras berfungsi. Si peteluken, janah Paulus erpendapat desken kula melala ringringna, ras tep-tep ringring lit tugas ras tanggung jawabna masing-masing si pelain-lain, la lit sada pe si seri, bagem perpulungen Kristen pe. Ibereken Dibata man bana erbage-bage pemere si pelain-lain, alu tujun si sampat-sampaten sada ras si debanna. Si peempatken, menurut Paulus tep-tep jelma ibereken Dibata kai si igelarina alu karismata, ntah pe pemere si khusus. Sebab lit sekalak jelma erpala-pala mpelajari musik misalna, tapi lalap nge labo terkuasaina. Sementara lit kalak si deban kentisik saja ipelajarina, mis ia ahli i bas musik e. Sementara i bas bidang si deban, pemusik ndai uga pe ban lalap ka, la berkembang. Umpamana, ia beluh musik, tapi suruh ngerana bas jelma si nterem la ia pang. E ngatakenca maka pelain-lain jelma, pelain-lain me karunia si lit bas ia. Si pelimaken, e maka nina Paulus man sekalak jelma si lit karismatana tersendiri, harus maka ipakena e guna si nterem, labo guna dirina jine, sebab kai si lit bas ia banci jadi la lit bas kalak, e maka ia harus erguna man kalak si deban. Sebab si lit i bas ia e la lit i bas kalak si deban. Adi kerina kita nggerjapken dirinta sebagai sada kula, oratna maka kita sisampat-sampaten sada ras si debanna. Bagenda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ibahan kami i bas pekan doanta enda, mbera-mbera cataten enda lit gunana man bandu kerina, janah Dibata si masu-masu kita kerina.